Збаҩхатәра ицамкәа Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Џьума Басарион-иԥа Аҳәба диит 1937 шықәсазы Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Даныхәыҷыз аҵара иазҿлымҳаз Џьума Аҳәба диплом ҟаԥшьыла далгеит Аҟәатәи арҵаҩратә ҵараиурҭеи Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институти. Убри инаркны иԥсҭазаара здиҳәалаз арҿиаратә ус дацәхьамҵкәа, хыԥхьаӡара рацәала иҩымҭа хьӡырҳәагақәа адунеи ҳамҭас иазынижьит. Џьума Басарион-иԥа Аҳәба 80 шықәса ихыҵра иазку аныҳәатә хәылԥаз аҿы иқәгылаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Вахтанг Аԥҳазоу иазгәеиҭеит аиубилиар иԥсҭазаара иацыз ауадаҩрақәа зегьы риааира шилшаз. Џьума Аҳәба иира-амш аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалара даԥхьеит уи иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Ҳаҭыр зқәу Џьума Басариан-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиижьҭеи 80 шықәса аҵра амш. Шәара шәыруаӡәкуп иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа сахьаркыратә литература иаҵагылаз абиԥара ҿыц. Уи аахыс шәкалам ԥынҵа иҵшәыжьхьоу апрозатә ҩымҭа хатәрақәа, шәажәабжьқәа, шәповестқәа, шәроманқәа, шәпублицистика ахәшьара акрухьеит аԥхьаҩцәеи алитератураҭҵааҩцәеи аӡәырҩы рыҩныҵҟа. Шәылшамҭа дуқәа азгәаҭаны ишәанаршьахьеит Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, иара убас шәҽаԥсашәтәхьеит ажурнал «Дружба народов» апремиа ҷыда. Шәара шәырҿиара анырра ҭбаа амоуп Аԥсны анҭыҵгьы. Иреиӷьу шәҩымҭақәа еиҭаганы иҭрыжьхьеит еиуеиԥшым амилаҭтә бызшәақәа рыла. Шәыруаӡәкуп амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалахәыз, уи амҽхак здырҭбаауаз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аманшәалара, ԥхьаҟатәи арҿиаратә еихьӡара дуқәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа адныҳәалара ҟаҵо дазааҭгылеит Аԥсны асахьаркыратә литератураҿы Џьума Аҳәба илагала. Иара убас иаԥхьан Аԥсны аԥыза-министр ихьӡала аиубилиар изкны адныҳәаларатә шәҟәы. Абаҩхатәра ду змоу шәҩымҭақәа аҭыԥ ҷыда ааныркылоит аԥсуа литератураҟны. Шәырҿиамҭақәа ирныԥшуеит ауаҩытәыҩса иҩнуҵҟа дунеи амаӡақәа, аԥсуа жәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара, афилософиа ҵаула. Шәара Аԥсны шәеицырдыруеит ҳмилаҭ литература аџьабаа ӷәӷәа азызбахьоу шәҟәыҩҩык иаҳасабала. Аԥсны анҭыҵгьы аԥхьаҩцәа шәырдыруеит еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи абызшәақәа рахь еиҭагоу шәырҿиамҭақәа рыла. Алитературатә ԥсҭазаара адагьы шәыԥсадгьыл ахь ишәымоу абзиабара ду иабзоураны шәара амилаҭ хақәиҭратә қәԥара шәалахәын, ажәлар раԥхьагылацәа рыгәҭа шәгылан. Аҽазныкгьы шәыԥсҭазаараҿы иналукааша шәиира ныҳәамш аҽны ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәамч ӷәӷәеи агәалаҟазаара ҟаимаҭи, ишәыгымзааит иаҳхылаԥшхәу илаԥш хаа игәыбылра. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Константин-иԥа Барцыц. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабы Мушьни Лашәриа иқәгылараҿы иҳәеит аиубилиар иҩымҭақәа рыла иширҭбааз аԥсуа жәабжьқәа рхаҿра. 60 шықәса инареиҳаны угәы-уԥсы, умч-улша, убаҩхатәра, уааԥсыра ду ҳаԥсуа литература аҿиара, аизҳазыӷьара, ҳажәлар рыгәхьаа, рхақәиҭра, рхьыԥшымреи рзықәԥара иазукит. Уҿаратә шықәсқәа раан акымкәа-ҩбамкәа иаԥуҵаз, ҭоуӷан еиԥш зыҩаӡара ҳаракыз уажәабжь ҟаимаҭқәа. Урҭ рыла ҳаамҭазтәи аԥсуа жәабжь ахаҿра, алшарақәа акыр иурҭбааит. Џьума Аҳәба ирҿиаратә ԥсҭазаараҟны акыр зҵазкуа хҭысуп Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә премиа ианашьареи Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵареи. Ирҿиамҭаҿы иналукааша апоезиатә ҩымҭақәа рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Џьума Аҳәба илаз ганрацәалатәи абаҩхатәра алшара инаҭеит Киевтәи акиностудиа иҭнахыз раԥхьаӡатәи аԥсуа телефильм «Созерцание» асценари аҩреи ароль хадақәа руак анагӡареи. Иара убас иҩхьан асахьаркыратә-документалтә фильм «Кьаразаа рҭоуба» азы асценари. Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡала адныҳәалара ҟаҵо уи аиҳабы Арда Ашәба ашәҟәыҩҩы иаԥхьаҟа игәҭакқәа рынагӡараҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Џьума Виссарион-иԥа, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, иҵегьы шәыгәҭакқәа рацәоуп, макьана шәкалам шышәкыц ишәкуп, шәыгәҭахәыцрақәа қьаад ахь ишәымгац. Убырҭ ирацәаны, том рацәала аԥсуа ԥхьаҩ еиԥш егьырҭ аԥхьаҩцәагьы ироуртә алшара Анцәа ишәиҭааит. Ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаараҿы акырӡа иахьааигаз, агәаҟра изаазгаз хҭысуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра, аха ҳаӷацәа Џьума Аҳәба идоуҳа беиа рзымхәаҽит. Ишәымдыруеи, ажәа аидгылара аҵкыс еиҳау ыҟаӡам. Аха аԥсҭазаараҿы иаҳа амч ауеит даҽа ажәак дук. Уи ахьӡуп аибачҳара, агәшаҭара. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аус ахьызуа аколлектив. Ари ахәылԥаз аҟны Џьума Аҳәба изы ихадаз, ииубилеи изааигәоу иҩызцәа рыбжьара иахьазгәеиҭаз ауп. Уи изыннажьит ацәанырра ԥхақәеи агәалаҟазаара бзиеи. Ҳамидан Гәымԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.